Տագնապի ժամին մխիթարութիւն։ Աստծուն կ'աղաղակեմ։ Իմ ձայնս Աստծու է ու ան ինծի պիտի լսէ։ Իմ նեղութեանս օրը Տէրը փնտռեցի։ Գիշերը տարածուած էր իմ ձեռքս ու չէր թուլնար։ Իմ անձս մխիթարուիլ չէր ուզեր։ Աստուած յիշեցի ու անհանգիստ եղայ։ Խորհեցայ ու իմ հոգիս նուաղեցաւ։ Իմ աչքերս արթուն պահեցիր, խռովեցայ ու չկրցայ խօսիլ։ Միտքս բերի նախկին օրերը, հին ժամանակներուն տարիները։ Գիշերուան մէջ կը յիշեմ իմ երգս։ Իմ սրտիս հետ կը խօսիմ ու իմ հոգիս ալ կը քննեմ։ Արդեօք Տէրը յաւիտեան պիտի մերժէ՞ ու ալ բնաւ պիտի չհաճի՞։ Միթէ անոր ողորմութիւնը բոլորովին պակսեցաւ ու իր խոստումը վերջացաւ ազգէ մինչեւ ազգ։ Միթէ Աստուած գթութիւն ընելը մոռցաւ, միթէ բարկութիւնով արգիլեց իր ողորմութիւնը։ Ուստի ըսի. «Այս է իմ վիշտս, որ Բարձրեալին աջ ձեռքը փոխուած է։ Տիրոջը գործերը պիտի յիշեմ, յիրաւի քո հին օրերու հրաշքներդ պիտի յիշեմ։ Բոլոր գործերուդ վրայ պիտի խորհիմ ու քո ըրածներուդ վրայ պիտի մտածեմ։ Ով Աստուած, քո ճամբադ սրբութեան մէջ է։ Աստծոյ պէս մեծ Աստուած ո՞վ կայ։ Հրաշքներ ընող Աստուածը դուն ես, քո զօրութիւնը ժողովուրդներու մէջ ցուցուցիր։ Քո բազուկովդ փրկեցիր քո ժողովուրդդ, Յակոբին ու Յովսէփին որդիները։ Երբ ջուրերը քեզ տեսան, ով Աստուած, երբ ջուրերը քեզ տեսան, դողացին, անդունդներն ալ սարսափեցան։ Ամպերը ջուր թափեցին, երկինքները ձայն հանեցին, նետերդ ալ գացին։ Քո որոտումիդ ձայնը երկինքն էր, փայլակները լոյս տուին աշխարհին։ Երկիրը սասանեցաւ ու դողաց, քո ճանապարհդ ծովուն մէջ է, եւ քո ճամբադ մեծ ջուրերուն մէջ է, ու քո շաւիղները չեն երեւիր։ Հօտի պէս քո ժողովրդիդ առաջնորդեցիր Մովսէսին ու Ահարոնին ձեռքովը։ Ամէն։